nos skol, nos skol AE Goilo School. Nos a siña muchanan fo'i trempan kòrda respetá, respetá bo maestro, respetá tur mucha rondó di bo, anto respetá na kas. Disiplina, esei ta algu hopi importante, amor pa otro, anto union. E union ta hopi importante dikon? Den klas huntu nos ta traha komo un klas. Ami para komo e maestro, huntu den klas union, nos tin ku yuda otro. Ya? Kimen por ehèmpel, mi a splika un sòm, nan a trae, tin un mucha ku no a komprendé. Kiko e muchanan ta hasi? Jufrou, mi por bai splika? E mucha sta banda di mi, nan ta splika otro, yuda otro, i nan bo ta mira union atrobe. No pa ami ta, ey ami ta yatin, anto abo, abo no. Ke men huntu, huntu ègt, huntu nos ta logra. Enseñansa ta algu masha importante pa bo enfoká e kosnan bon aki. Nos ta papia di nos norma i balornan pa ku e muchanan. Bo ta wak ku eigenlijk ta nesesario pa fe chikitu mes, no na skol so, pero tambe na kas pa kuminsá siña muchanan di e norma i balornan pa nan por ehersé esei den nan bida diario, toh? Korekto, korekto. Esei nos ta hasi tur ora. Nos tin lèsnan tambe, norma i balor. Fo'i chikitu i yega na klas grupo shete, grupo ocho pa nan sigui bai kuné. Un kos ku ta sosodé hopi juffrouw ta e asuntu di tentamentu na skol. Na tur skol e ta sosodé. Kon Goilo Skol ta atendé e punto aki? Ok, kada bes nos tin nos ta tin nos ta tin nos diskushonnan den klas tokante e tentamentu. Nos ta laga nan wak video. Bo ta haña diferente video, por ehempel riba YouTube, pa nan por mira kiko ta e konsekuensianan di tentamentu. Pasobra e ta bai hopi, hopi leu. Anto nan sa tambe kon e ta kuminsá i kon e ta sigui. Nos a splika nan bo tin tèr i bo tin tentamentu. E tèr e por ta un wega, pero ora bo bai mas leu e ta bira un tentamentu. Anto einan problema ta bai sinta ku bo ta haña ku tin mucha no ke bin skol mas pasobra nan ta tent'é. Awor ki nos bai kuminsá ku un proyekto di tentamentu, dos aña e schooljaar siguiente aki nos ta bai kuminsá ku un proyekto di tentamentu pa e muchanan, pa nos konsientisá nan kiko ta tentamentu i kon leu esaki por bai. Anto ora nos ta bai sigui ku e proyekto, anto ora mi ta kere nos lo por ta den un programa tokante di esaki. Ok muchanan, bosnan ta e bon yu di Kòrsou? Ami pa mi un bon yu Kòrsou ta un hende ku semper ta kla pará pa yuda i tin rèspèt pa su próhimo. Ken pa bo ta un bon yu di Kòrsou? Un bon yu Kòrsou ta ora bo ta yuda tur hende kaminda bo ta, na kas, den klas, unda ku bo ta. Bo sa yuda den klas? Sí. Ken bo ta yuda? Hopi mucha ku no sa som, mi ta splika nan som i hopi kos mas. Un bon yu di Kòrsou no ta tenta, e ta yuda otro i i nan ta huntu. I ami a yega yuda un mucha i awor aki si e ta bon den su kona anto niun mucha no ta tent'é mas. Bo ta orguyoso, no? Si. Hopi bon. Un bon yu di Kòrsou ta? Mi ta haña un bon yu di Kòrsou ta ora mi ta respetá tur hende rònt di mi i yuda nan ora nan ta hasiendo un kos fout. Anto abo tambe, kon abo ta apliká esei den bo bida na kas, por ehèmpel? Por ehèmpel, mi wela a kibra un pia, anto mi ta yud'é tur dia na kas. Un bon yu di Kòrsou ta? Un bon yu Kòrsou manera nos mucha ta respetá nos mayornan i nos maestronan i a tur adulto. Nos ta nos tin ku bai skol pa nos tin un bon futuro i un bon trabou riba nos dushi isla Kòrsou. Ami ta un bon yu Kòrsou i abo?